Жол, қалайсың? Мына інім, сен де отыра тұрсыншы, қазір алып кетемін. Бар. Не істеп жатсың? Тәжірибе жүргізіп жатырмын. Не тәжірибе? Сол, өзімнің мергендігімді дәлелдеп жатырмын. Қызық екен. Оу, қызық болған былай тұр. Сен қарасаңшы, ана суретті тура сол ағаштың басына тигіздің. Ал жаңа, ана баланың басына тегізім. Ал бағана ашы, ана гүлді көрдің ба? Тұр соны шетіне тегізім ғой. Дәл тегізім. Қазір мен кірген баланың дәл мұрнына тегізім. Қой? О, қарада тұр. Дәл мұрнының ұшына тегізім бар ғой қазір. Мерген. Егер де мен қайыптан олжалы болсам, бәрін сендерге бере бердім. Мен де сөйтер едім. Егер мен жолда келе жат, көп ақша тауып алсам, оны сендерге беретін. Өйткені біз дос емеспіз, солай? Әрине. Егер мен жерден ақша көрсем, оны алмай өтіп кетер едім. Неге? Сендер алсын деп. Егер жаңағы біз тауып алған ақша бізден артылып жатса, қыздарға да беретін едім. Олай болса кеттік үй.
Баяғдағысы баяғда. Баяғдағысы ақжол. Аузыңды аш. А. Баяғда бар ғой. Е. Баяғдағысы ақжол. Мен саған бірден көрсетейін бе? Не? Қызық бірге. Ой, қойшы сосын көрсетеміз. Одан сен мен саған құбыжық жайлы әңгімет берейін бе? Құбыжық туралы? Иә, құбыжық жайлы. Қорқыныштан кем десейші. Иә. Ал баста. Баяғыда сен бір бала шапан далада өзі жалғыз келе жатқан ғой. Сөйтіп келе жатып, келе жатып. Ұзақ жүріпті. Астында аты бар екен. Аты арық. Бір кезде асы болдырып қалмай ма? Сөйтіп естіп, ары қамшылайды, жүрмейді, бері қамшылайды, жүрмейді. Сосын қайт. Енді сөз алып жаяу жүрмей ма? Жүріп келе жатып, жүріп келе жатып. Айтпақшы. Е, айтпақшы. Е, жүрсі анда бар отырақшы. Әтпізде, нә жүрдің әкен көрпөйді. Сосын бір жерге жұмса жүрді. Түс кеттік, әнжа қауырау отырып. Кеттік түс. Сосын бала келе жатқанда дала қараңғы бола бастайды. Айналадан неше түрлі дыбыстар шығады. Дала одан сайын қап-қараңғы болады. Бала деген қатты қорқады. Бір кезде бала бұтан айнала берген кезде мұрны үңірейген, бір көзі жұмылған, тісі ақсиған. Бағада бірдеке көрсетейін деген көрмей қойды.